E nu ta konbida nhos tudu pa partisipa y faze parti di es angariason di fundu ku es minininha sensasional. Aninha di Kabu Verdi ki sta li, e ben ten se fidju, ma sima nhos sabe nos tera as ves é xeiu di difikuldadis. Es minininha sta li ku nos, infilismenti ka ten moi, ka ten pe, ma e ten se fidju ki grasas a Deus nase sãu y nu kre faze agora un get together ku el. Pa nu djuda-l, pa nu da-l kel aproveita já es momentu di Natal, da-l kel amor i konfraterniza tanbê ku el i ku se fidju antis di el ba Kabu Verdi. Ta bai dia 8 i nu krê konvida nhos tudu pa Taketi, tudu un ki pode, mas ka sô di pa Taketi, di Brockton, di Boston, di tudu kau, kauverdianu un forma jeral, pa ben li partisipa ku el, djuda-l ku algun kuzinha, traze bu dóla si bu puder, traze dos dóla, traze sinku. Kel ki bu pode é txeu, ma sobretudu parse li bu ben da Aninha un abrasu, dizeja-l forsa pamó na Kabu Verdi nós nu sabe ma ku nos téra é fetu i nós di li nu kre da-l só amor i algun ajuda kel ki nu puder. Dia 5, na 532 Lonsdale Avenue li na Pawtucket, li na Monte Cara Restaurant. Lugar sta abertu pa tudu algen a partir di 6 ora, a partir di 6 ora ta abertu. I nos tudu nu bai la di kurason abertu tanbe. Unidadi ki ta faze forsa. Forsa di povu. Unidadi é ki é futuro. Futuro di povu. Povu unidu já da prova.